sang anih ta jĕ dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh lĕ biă kơ ană ƀôn sang ta dŏ čang rơmang dêh. Kơ tơlơi čang rơmang anai lĕ, anai mĕt wa, kơmơi ƀuh ră anai lĕ lu ană ƀôn sang ta lĕ dŏ čruk jơlan. Yua hơget lĕ kơmơi ră ruai kơ tơlơi ană ƀôn sang čruk jơlan? Yua kơƀah mơ̆ng tơlơi čang rơmang. Yuan yua mất đức tin. Tơdah mơ̆ng pran jua ñu hmâo tơlơi kơnang, ñu hmâo huĭ ôh. Ñu kăn lĕ Yuan plư lĕ mơ̆. Anŭn tui gah kơring ih tui kâo hmư̆, ih ruai lĕ ană ƀôn sang ta iâu rai anŭn hiư̆m pă kơ tơlơi đaŏ, leh tơ kơ bruă lŏn čar ñu ƀu thâo ƀuh ôh. Hmư̆ arăng lĕ tơlơi đaŏ anai, đuaĭ tơlơi đaŏ adih, hmư̆ arăng lĕ tơlơi đaŏ adih, đuaĭ tơlơi đaŏ adih, hiư̆m pă lĕ ƀuh tơlơi anai rai. Tơlơi anai kâo ƀuh, tơlơi kâo min, kâo ƀiă lĕ ta min ôh, tơlơi ayŏng adơi ñu lu tơña mơ̆ng hrơi. Tơlơi ta anŭn, ta ƀuh klă yơh ta. Ta tơlơi gir, tơlơi run ta anŭn jing tơlơi ta pơđăm, ư an ôh tơlơi Yuan čŭt čao anai yơh jing ƀôn sang lĕ plư lĕ ƀut anŭn. Tơlơi lĕ plư lĕ ƀut anai lĕ Yuan ñu đăm čŭt čao ƀơ̆ng anŭn, ƀa nao anŭn, mă pơkĭ anai. Mă ƀa nao anŭn, mă yơk, mă čăm anai. Anai tơlơi ƀôn sang tơlơi čang rơmang anŭn, yua kơ ayŏng adơi mĕt wa ta ñu ƀu hmâo pran ôh. Tui tơlơi ta ƀuh anai, tơ anai ta ƀuh yơh, ƀuh klă anai. Ƀuh klă anai ayŏng adơi mĕt wa ta ƀơi čar Mi dih yơh, pô nik nak ñu. Tơlơi ƀu hmâo pran, ƀu hmâo jua. Tơlơi ƀôn sang ñu, ñu hmâo tơlơi đaŏ laih mơ̆ng đưm đă đă hlâo. Dua dơ̆ng ƀôn sang tin tưởng laih, čeng laih, ƀôn sang dưi ur krao nao dŭm gơl, tlâo gơl. Anai jing tơlơi ƀôn sang anŭn ñu lŏt, ñu du. Lŏt du hĭ jing. Tơ ƀôn sang lŏt du anŭn yua mơ̆ng ta mơ̆n anŭn. Yua anai yua mơ̆ng ƀôn sang mơ̆n. Ƀôn sang ñu čeng anŭn. Ur triu kơ nao mơ̆n kơ. Nao kâo nao mơ̆n kơ. Nao krư̆, hơbô hơbian mơ̆n nao krư̆. Đa ƀing tlaih, đa yua ƀing ayŏng adơi ta ƀơi anai anŭn. Đa tuh, dua tuh, tlâo tuh, pă, đa ƀơ̆ng mơ̆n tlaih ƀơi anai. Ƀing dŏ mơ̆n tlaih mơ̆ng sang krư̆. Đa ƀu hmâo, đa ƀuh, đa arăng čăm, arăng ƀing, đa ƀu tlaih lu mơ̆n kơ đa. Tơlơi du anai anŭn yua ƀing mĕt wa khŏm duôn ta yơh. Anŭn tơlơi, nao wơ̆t ayŏng adơi ƀôn sang, nao mơtam yơh. Kơ čĕ ƀu kơ lŏn ala kơ thâo sĭt. Ƀu kơ đaŏ, kơ đaŏ sĭt, mơ̆ng đưm đă đă hlâo. Pơ tơ anai anai, anai ngă lĕ, ayŏng adơi ñu du lŏt lĕ. Kơ du lŏt anai jing ta dơ̆ng čang ƀuh kơ dơ̆ng. Ƀuh kơ anŭn, yua kơ ƀu đăm gir, ƀu đăm run anŭn, dơ̆ng ñu laĭ kơ. Kơ anai kơ đăm run, đăm gir. Tui kơ ƀuh. Krư̆, krư̆ biă, taih, taih biă, krư̆, djai, djai krư̆ biă. Biă mơ̆n, taih, taih biă mơ̆n. Pơ tơlơi mơ̆ng đưm đă đă hlâo tơlơi pơtô ñu, tơlơi đaŏ truh kơ tơlơi djai. Ƀing đaŏ, wĭt mơ̆ng sang krư̆ đa Yuan ngă tơlơi jrao gun, djai ăt djai dih mơ̆n, ƀuh biă mơ̆n. Anai jing ƀôn sang ñu đa ƀing ƀu gir ƀu tŭ anŭn kơ du yơh đa. Ƀu thâo pran gir. Kơ lĕ kơ du yơh, kơ du anŭn, arăng čăm ƀing kơ mơai laih. Kơ ƀuh rĭm hrơi rĭm mông laih. Kơ čeng ƀơi yơh. Ƀu ayŏng adơi mĕt wa ta ƀơi anai lĕ. Pơm čih yơh đa. Pơm kah yơh đa. Đa lĕ anai lĕ đa lĕ pôl dih, đa lĕ pôl anai. Đa lĕ pôl dih, đa lĕ pôl anai. Kơ ƀôn sang kơ. Kơ min kơ sa anŭn yơh, kơ min kơ. Sa anŭn yơh, kơ ƀuh kơ nao. Kơ đa tui lĕ anŭn tơlơi pơtring kơ dih, kơ pơčang lĕ tring kơ mơkŏn yua kơ ƀu thâo ƀuh. Tring kơ dih anŭn ƀing mĕt wa khŏm duôn. Ƀing yua ơi mah nui kơ anŭn. Sar kla. Yua anŭn mah jui kơ anŭn. Rơlĕt luă kơ anŭn. Dŏ mĭ prŏng ƀơi anŭn. Kơ yua ƀing lĕ pơ ƀôn pôh, dơ̆ng pơ ƀôn phung, ƀing mah nơ̆ hă kơ, ƀing mah đuên hă kơ, ƀing mah nơ̆ ơi vui ƀôn lan. Anai ngă lĕ, tơlơi gir anai, tơlơi kơ čeng lĕ. Ƀu ayŏng adơi ƀă wa ta ƀơi dih anai ngă. Ñu ƀu nao ôh, yua tăm brơi tăm dih anŭn. Ayŏng adơi kơ năm dah, kơ năm dah dih. Kơ nao họp, kơ họp dih. Kơ ñu họp ƀu mơ̆ nao ñu hơi. Lĕ ñu mơ̆ čŏt nao, hơi lĕ. Nao tăm čŏt ñu. Ngă ñu anŭn. Anai jing tơlơi ƀôn sang kơ đa đuaĭ anai, đa đuaĭ anŭn, lĕ kơ dua, lĕ kơ hai. Lĕ đa kơ đuaĭ, lĕ anai đuaĭ lĕ anŭn. Mơ̆ng ñu hơi mơ̆ lah, mơtrôn lah. Arăng anai kơ ƀuh. Arăng lŏn ala, arăng ƀă tơlơi min arăng. Mơ̆ khĭ arăng ngă kơ ƀôn sang arăng nao mơtam yơh. Ngă pran jua lĕ, djai lui mơtam yơh. Anŭn kơ ƀuh. Anai, ayŏng adơi ngă ƀă plơi pla dih. Ñu ƀu dih mơ̆. Plơi dih mơ̆ prăk anŭn. Mă bruă công ty. Mă bruă công ty ñu hơi anŭn. Mơ̆ prăk, thâo mơ̆ prăk kăk, thâo mơ̆ ih kơ ƀă đa mơ̆ anăk kơ dŏ sang, kơ dŏ sang krư̆. Mơ̆ anăk kơ dŏ pơ plơi pla, pơm čem anăk, pơm ngă hma, pơm, hơi. Lu yơh, tơlơi. Lông tông leng teng yơh, Yuan lĕ yơh. Pơ ñu hơi pơ dih anai yơh, kơnơ̆ng kơtông ñu hơi yơh. Rơñ kơ dih yơh, dih. Ñu mơ̆ ƀiă yơh. Mơnăm ƀiă ñu hơi. Pơm ang mơ̆ hô hô yơh. Jing ƀôn sang kơ anai yơh, ƀôn sang. Lĕ tơlơi tui mơ̆ tơlơi ngă anŭn. Lĕ ƀing čar gơi kơnơ̆ng anăk kơ tơpă kơ ƀôn sang ƀă kơ nse brơi. Tui kơ ƀuh, tui kơ min anŭn. Ơi Adai kơ ƀuh anŭn. Rŏm dih pran jua ƀing gơi kơnơ̆ng anăk, ƀing gơi mơtông mơtao čar arăng tam kơt. Anăm mơkra brơi kơ ƀing tơlơi kơnap ñai dih. Yua mơkra brơi kơ ñu hơi, kâo ƀuh, kâo tui, kâo mĭn anŭn. Ñu hơi pơ dih anŭn ta hmâo, hmâo prăk anŭn, wĭt sai sang. Hmâo prăk anŭn, ĕt bơnai. Ĕt bơnai, plơi dih, plơi dih kai. Tơnăn yơh. Dong, pơit, bơnai pơtă pơdah mă tơkai, brơi, pơdah mă tơkai, brơi bơnai kơ hlơ̆k ao. Ƀuh lu laih lah. Tơlơi anŭn yơh kâo ƀuh. Rơngot mơ̆n. Anai yơh tơlơi yơh jơ̆ng tơi. Tui yơh ta anai. Dŏ pơ Thái anai. Tui kâo lĕ pă yơh kâo lĕ. Tui ƀơi kâo anŭn. Kâo ka ƀơi lĕ kâo ƀuh ƀing jơ̆ng tơi ƀơi Mi yơh. Kâo lĕ ngă tui kâo anŭn, kâo hrơi mơ̆ng anai anŭn, yua kâo ƀuh Yuan ngă kâo, Yuan krư̆ ƀôn sang kâo, Yuan čăm ƀing plơi pla kâo. Anŭn kâo lĕ, anŭn kâo mơdah đĭ. Tơdah lĕ anŭn kâo, mơnuih tơmơ̆ hrơi hră anai, anai kâo mơthâo brơi. Anai kâo mơthâo lĕ, čăm ƀing jơ̆ kâo. Dŏ ta ƀuh anŭn ta khai, ruai anai. Dŏ ƀuh anŭn, tơdah lĕ ƀuh. Ƀing hlơi lĕ gơi kơ anŭn, anăk tơña mơ̆ kâo ăn sĕ mơ̆. Tui ñu jơ̆ kâo, kâo lĕ brơi abih mơ̆. Tơlơi anŭn yơh kâo ƀuh kâo mơdah kâo mơthâo. Yua pơ Thái anai ăn sĕ mơ̆. Hơbô hơbăn tam yơh hrơi. Hrơi anŭn ngă. Tơ đa Noel, đa hơi, đa mục sư kâo lĕ kâo. Mơ̆ng ƀing mơ̆ng Mi mơ̆ ĕt hĭ prăk anŭn đa mă hĭ čan ñu. Pơ ƀing sĭk brek kơ, pơ ƀing ƀôn sang kơ, anai ngă lĕ. Ƀing thâo pă, thâo mơ̆n. Ƀing tĭt tuai kơ, ƀing tĭt tuai kơ, anai ngă. Ƀing hrơi mơnŏ đa lĕ čang čih mơ̆n anŭn yơh. Anai ta mơ̆ng plơi pla lĕ ta pơthâo anŭn kơ tih. Pơhô ƀôn sang ta tih. Pơthâo jơ̆ng tơi ta tih. Ta đuaĭ abih bang, ta đuaĭ čih anŭn. Rĭm thŭn tơ čih anŭn anai. Rĭm thŭn yơh čih anŭn. Pơ thŭn tih čih lĕ, thŭn lŏ čih lĕ, ví dụ hơi anŭn ta. Ta hmâo tŭ lĕ. Pơ đơ đing ƀing anai kơ thâo ƀing lĕ kơ anai. Hă, kơ čuh pơthâo, kơ blan pơthâo, pơthâo. Ƀang đang dua thŭn, tlâo thŭn anai đa. Đa anŭn pơm ê, pơm anai yơh, đa. Anŏ ta mơ̆n anŭn, anŏ arăng mơ̆n anŭn. Anŏ arăng lĕ brơi anŭn ta ngă ƀu dưi mơ̆n anŭn. Pơm ê, ƀu hmâo tơlơi tơm tơ̆ tơm tơ̆ anŭn. Anŭn yơh arăng ƀuh, arăng thâo. Pô ƀu kiăng mục sư ƀu dai. Pô lĕ kiăng mục sư yơh pô. Prăk anŭn dŏ ƀing mục sư anŭn. Ƀing kơ yơh hrơi čuh anŭn ƀơ̆ng hĭ abih yơh. Prăk anŭn. Arăng anai kâo ƀuh. Lŏn ala tơmơ̆ tih ăm sĕ mơ̆ng ngă mục sư. Arăng ngă. Tơlơi mơyơr, tơlơi mơni, tơlơi črăn pluh. Mơgŏp trŏng dưm prăk mŭt, dưm prăk đĭ, dưm tram gơnam ƀôn sang mơyơr. Tơlơi anŭn arăng sĕ yơ̆ng anăp plơi pla ƀôn sang đĭ, arăng prŏng. Anŭn kâo ƀuh. Dah arăng mơ̆ng čar kă kŏn nao trŏng, mă anŭn ta brơi arăng ƀuh kuă, tơlơi djŏp mơnơ̆ng ta ê sang ê, tui arăng. Ta jŏng ƀiă arăng. Dah yơh mă arăng hiăp yơh, yơh anŏ jơnum tring kual yơh anŭn. Mă anŭn yơh, anŭn kâo mĭn. Anai tơmơ̆, jơnum anai plư ƀơ̆ng anŭn yơh. Pơphia hăng să yơh, đa. Yua kơ prăk mă prăk, ƀơ̆ng să Ê Đê pha hăng să dong. Lah. Pơphia hăng tui tring kâo dih. Noel anŭn čuh mơ̆ pha brơi kơ tha kơ să anŭn. Anŭn. Ñu yang ñu, ñu, anŭn, Yêsu ñu, anŭn să ñu, anŭn ñu. Să ñu, anŭn yơh, să ñu. Anai ƀu djơ̆ Yêsu Ê Đê ôh, Yêsu kơ lŏn ala kơ mơ̆n. Lah. Kơ kâo kơ rup tlah jing. Tơlơi anŭn yơh jing kâo ƀuh anŭn wơ̆t pơ Mi dih ăt mơsĕ mơ̆n. Kơ ƀing jơ̆ng tơi kơ thâo nao anŭn kơ klă kơ anŭn. Kơ thâo phai kơ thâo khăp ƀôn sang thâo khăp. Kơ ñu kơ thâo nao ñu pơmơtah ñu. Pơčôt ñu. Jing ƀôn sang kơ đa ƀing kơ tu anŭn kơ krĕt hĭ đa. Kơ ƀing kơ ƀuh anŭn kơ. Anŭn kơ đa mơ̆ ñu. Tơlơi anŭn. Tơm tơlơi lu ƀing yăt sat mơ̆, kơ ƀing kơ ngă hiam ngă klă, ƀing kơ tui nao truh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh yơh. Kâo tơlơi pơtring ta dih, tơlơi plư anŭn kơ lu yơh, lŏn ala tơmơ̆ ta dih. Tơlơi tu anŭn lu yơh, yơh ƀôn sang kơ. Anŭn yơh. Tơlơi čang hmang, kơ čang hmang yơh, ƀing met wa khŏm tuan, ƀing gơi kơ kra. Čang hmang kra. Tơlơi mơ̆ tơlơi đaŏ anŭn kơ lu yơh, yơh lĕ. Đa kơ tu, đa kơ puh, anŭn ta thâo ƀuh kơ. Thâo ƀuh kơ. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Pơđaŏ tŭ, pơđaŏ tŭ, ƀôn sang ta, ƀôn sang yơh, plơi pla, plơi pla yơh. Yơh, yơh. Tơlơi phat kơđi, čang phat kơđi, kơ thâo yơh phat ta lơ ƀơi. Anŭn kơ phat ƀôn sang kơ. Anŭn yơh. Ƀă phat ta, ta tŭn kơ tŭng, đa mơ̆ prăk anai čar Mi brơi dih, đa sai sang. Gơi kơ mơnê, mơdah tơsâo, tŭ ƀuh. Pơ ñu ta rŏ ruai anŭn lĕ, ta anŭn ñu, ta anŭn lĕ. Pơ hiư̆m pă, ƀah đa djai pơtlê, djai pơtlô đa lĕ, mơ̆ng hăn krŭ lĕ anai yơh. Lah. Pơ krŭ anai hiư̆m pă anŭn. Anŭn kâo ƀuh lĕ mơ̆, ta ruai. Ta tui dŏ ayŏng adơi ta anai, anai čĭt nik ñu hmư̆ ñu hil yơh. Ñu hil. Ñu hil yơh, samơ̆ abih bang bruă anŭn hlâo ta hil kơ mơi, met wa ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ƀu djơ̆ mơi lĕ abih bang ôh dêh. Lah. Lĕ ƀing ngă đôč, kơnă Yuan đôč. Lĕ tơ̆ng ƀing pơthâo lăng ană ƀôn sang ƀing anŭn kơ mơi lĕ. Yua kơ mơi lĕ, yua dah abih bang ta hơnai ta ngă bruă đĭ čar lĕ, tơ̆ng bruă đĭ čar. Rơngai, ta ñu mơ̆ lĕ kiăng lah. Lah. Tơ ta anai kơnơ̆ng hiăp arăng hil ngui anai yơh. Lah. Djai đôč. Djai tơmơ̆ lŏn tơr mơ̆ sum ao čôt ôh lah. Tơ ta hiăp hơnai, yang tơ pah peh yơh. Mơ̆ tơ ta hiăp hơnai arăng mơ̆n hil kơ ta. Ñu hơtŏ kơ ñu hơt ñu. Ñu hơtŏ kơ ñu. Ta rơngai arăng hil anai anŭn. Ta čeh kơ ngim ăt ta. Lah. Mơ̆ tơlơi tơm tơ̆ kơ ƀôn sang ta. Ta tơƀuh anŭn arăng ngă kơ ƀôn sang ta mơdah đĭ tăm brơi đĭ. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn ta čang, ta čang arăng ƀuh arăng kra brơi phat brơi đĭ. Yơh, yơh. Tơ arăng sư ta ngă ta, anai ta ngă. Thâo anŭn lĕ ôh. Đăm tơlơi arăng čăm piêng ta ƀuh yơh, arăng ngă kơ ƀôn sang ta lĕ lŏn tơmơ̆ đĭ. Tơlơi anŭn ƀuh yơh. Ôkê, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang hlăm čih tơ ayŏng adơi kơmơi. Pap ñe, mơi ruă wê anŭn lĕ đa tơ pô dih, đa pô anai, mơi ƀu djơ̆ lĕ kơ abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang. Brơi kơ ih mưn lĕ hlơi dŏ mă bruă kơnuk Yuan, hlơi thâo pơkah phung ƀing anŭn gơ̆ mơi lĕ. Mrô sa ta ruă wê anŭn tơlơi kiăng gum gôp. Kiăng thâo pơlir, thâo khăp ană ƀuôn sang. Mrô sa ta khăp sang anŏ ta hlâo, mrô dua, lĕ dơ̆ng ta khăp kơ mơnuih ayŏng adơi iâu gah ih. Mrô tlâo ta khăp tar ƀar lŏn ala ƀing ayŏng adơi ƀing dŏ kơ lĕ kơnăp, ta tui ngă bruă. Yua dah lĕ khua, tơbiă mơ̆ng ană ƀuôn sang ih. Dah mục sư, tơbiă mơ̆ng ană ƀuôn sang mơ̆n. Ană ƀuôn sang ta ră anai ñu ƀu lăng ih rơgơi, ñu ƀu lăng ta mdrŏng, ñu ƀu lăng ta hiam rơgơi ôh ih. Ñu lăng kơ ană